cosa riamante, nah, come? Ah, pues era. Hola, meta. Jumala, et vihmitsin. Ilusid. Millal on rakett? Viru keskus. Viru, neli Viru. Viru, olimpia ka tulema. Viru ja olimpia. Viru, neli. Milleni raad. No, kuidas sõjaväes teenid on? Süüa saab või? Pole kuulnud midagi. Süüa saab. Süüa saab. Näitab. Kõike muutsub ka. Ja koju saab iga nädala vahetus või? Alguses ei saa. Hiljem saab. No iga nädala vahetus ka ei saa. Okei. Tonia, Kuperjanovi. Kõige saatsin. Käima läheb mootorist. Ei lähe. Lähe ikka. Aga tere Johane, kuda elu läheb? Mis see läheb? Head vabariigi aastapäeva. Väike.